Country people o, when I go dey talk am say May Edochie get ogbonge fans, shey some people feel say na joke? Until when be say dem come give her 5 million, una see am by una sef. Alright, the thing wey dey happen, wey dey make you dey regret now, my people, make una sit down, make I give una gist. I just dey my own jejely now and see this gist like this. I say no, I must carry am come for my ogbonge people. Make una come see wetin person dey do person. No, Yul Edochie honestly did not see this coming. And Yul Edochie, e no dey happy because most of the informations and the advice wey Judy Austin give Yul na wrong one. My people, una see am for the media space say some persons dem dey clap hand for Judy Austin and Yul Edochie. Yes, dem dey clap hand. But this one wey una wan hear now, e go make some people understand say the film wey person dey act is not reality. Na movie na Yul dey act, he and Judy Austin, wey dem for dey drive big big cars. But Yul Edochie refuse to understand the reality of life. But this time now, Yul dey learn in a very hard way. My country people o, this matter, e tie buba and wrapper. That is the reason why I dey always dey tell una say make una dey turn on notification. Turn on notification bell, subscribe, follow if you never follow. Subscribe to my channels. If you dey watch me for Facebook, hit the follow button, because na ogbonge gist na we dey bring come like this as e dey hot. My country people o, the information wey just enter my caban, I say this one no good at all. Yul Edochie, you see, God bless you with a very humble and responsible wife. You say no, God carry you put for table, a very nice table. You say you wan go eat for dustbin. Chai! I know how you feel by now. Because they say the way wey you take dey regret, dey give Judy Austin woto woto. Una go come media. You say you dey vex, no come media, come dey show anything again. Because why? Anytime wey una matter take come outside, na that very time na Judy Austin go come know say she need to post pictures. My country people o, this matter, e sweet me one kind, but the other way round, I come dey feel for Yul Edochie, but I still no feel too much because this man, when he dey drag my queen here and there, e no feel for my queen now. E no reason am say, "Oh God, no, this woman is the mother of my children. No, I will not do this. This woman own, I own, we have kids together and they are watching. I will not do this." No, e continue. You see, like it or not, those persons wey dey support Yul Edochie, they no go fit follow Yul do business. It's the truth I'm saying. The only persons wey go fit for support na May Edochie fans. I'm telling you this, the gospel truth. You know say, eh? They say we wey dey hit the truth like this, na we na im be the bad person. But a time will come when you go know say all of us, the ones wey dey tell am the truth, say wetin im do so no good, e go come realize say na we be the best. Because why? We no fear, we talk truth. We no sugarcoat anything lies. We stand for the path of truth. Yes, so a time is coming. Yul Edochie go know that one. So now, my country people o, una see this business matter wey Yul carry come media. My people, there is one of May Edochie's very, very diehard fan wey dey for America, wey e dey look for wetin im go buy. E say e just wan buy the house. E no wan build. The one wey be say e go buy, and na for that area of Abuja na im want am. My country people, this one carry weight o. So the sisters of this woman, Dem come tell am say dem no fit help am go look for house for Abuja. After all, they are not also living in Abuja. Na im the brother girlfriend come say im know one person, make dem come follow that person buy. As e come reach say dem know say Yul Edochie, dem no, no, dem no even go Yul Edochie matter, but the brother come carry go meet them for their company, for the office. Dem come first call, dem come go there. Say dem wan buy properties for their sister wey dey for America. My country people, na im the sister come tell the brother say, "Abeg, who be that agent, the person wey show you the house?" Na im come dey happy o, say, "Ah, you no know that guy dem dey call Yul Edochie, he and him wife, na dem dey sell this business." Ah, na so the sister come call him eldest sister for obodo oyibo, tell am say, "Na this Yul Edochie o, na him get the one wey our brother see, but na the girlfriend na him go help am look for all the phone numbers and everything." My people, my people, na im the woman wey dey for abroad, wey be say na she dey for the America, come dey ask the brother say, "Abeg, this very girlfriend of yours, na im you dey first dey follow o?" Na im the guy come tell am say no, say the one wey first dey follow na just kpians. The one wey first dey follow before na kpians, no good. Say this one was that one friend. Say but he come tell am say that him former girlfriend, say the girl come change, say he come go dey do ojuju. Na im the sister come ask am, "Can I have that your girlfriend number?" Make una dey hear something o. Na make am good make be say this life, do things well. Na im the bra come tell am say, "Wetin you wan use am do? Forget about that one. I don throw away am sef." Na im tell am say, "No, no, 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 no. So you throw away am, why?" No be say him don, because he don tey wey him come Nigeria reach. Make him talk to the girl. He say no, make him no follow the girl talk. He say, "Okay, no, just give me the number." "So the girl carry your name go somewhere?" He say, "Yes o." He say na this him girl, this the friend of the girl, na him come expose that him former girlfriend for am. Say, "See o, your girlfriend dey carry ojuju, dey go dey carry your name go." Na so he come tell am say, "Really?" The sister wey dey for abroad come say, "Really? Make you give me the girl number. Make him call her, make him warn her." The boy come tell am say, "Sister, no need sef. I don already dey follow him friend. No be this month e start. I don dey date am since about 8 months now. And that girl don also move on with her life." Sister come say, "No wahala," but he wan warn am. Make e no go dey do am to other men. Because sister, no call am with your number o, make e no come go get your number. Make e no be like say she dey feel say maybe I dey find am dey go. Na him sister tell am say, "Don't worry, I no go do that one." Na so this boy come carry that girl number, carry am give his sister wey dey for America. When that one call, I no wan mention the guy name. As that one call, come tell am say, "I be this person brother, sister. How you dey?" She come greet o, come say, "Ah, ma, are you the one in America?" I say, "Yes." "Though how body?" Say, "Fine." "Wetin happen? Why you carry my brother name go ojuju place?" Na from there the girl come explain. I dey go somewhere. Make una watch this video to the end. You go understand this video. "Why you carry my brother name go ojuju place now? Eh? Wey come say na your own girlfriend, na come leak everything." Na the girl come tell am say na lie o. He no carry name go anywhere. Say he no know say that her friend wey dey friend the brother now, eye just first dey for him man. Say how she take fit take manipulate, come take spoil her for him boyfriend, which is the brother of this woman. So say e still dey very, very surprising to her. Say the way wey the boy take forget about am, say e surprise her. Say him follow am dey suffer. Say him dey there for the boy when the boy no get anything. Na the sister come tell am say, "Are you sure?" Say, "I'm sure." Say, "Anywhere you want to take me go, take me go." Him go talk am. He no carry him name go anywhere. Na he say, "No wahala." Make una take see say na all these husband gbabas dem. Na dem dey support Yul and Judy Austin. It is now clear. Na so, my people o, na im the sister come tell him, come call him brother, come say, "I call that girl. Before we go to that estate, before una go check on the house, whether I go buy or I no go buy o. E get wetin I wan make you help me do. Carry that your girlfriend, that one wey you dey with so. I wan come, I wan go, I wan make una go see my pastor." I no wan call the name of the pastor because e no take am send me message. She say na the brother come tell am say, because they don dey plan to fix date of marriage now. The sister come tell am say, "You go really need to go see pastor." They come go. Since they don dey fix the date of their marriage for December, come say, "You need to go do counseling." The brother come tell am say, "Ah, sister, but na your house matter wey you wan buy, na we dey talk about now." And the sister say, "Don't worry, because he wan make him just make everything work out for you. You know say na you be our only brother. E good make we do am." I just pray make I no go mention the boy name, God abeg. Because the woman tell me say make I no mention the brother name. So na so they come go. As they reach there, the pastor come tell am say, "Your sister na say make you come." He say, "Yeah." They come pray finish. Come tell am say make e dey go, na they come go. Na him the pastor come tell the sister say, "Your brother no fit marry this woman because the woman use otumokpo take hold the brother. So the brother no dey act well. Say the brother actions, the way they talk, the way they do things, even the girl no feel comfortable way for the time wey they come the church. Say make e no allow am carry this woman. Say this woman, e no be your brother wife." Na so that na the sister come tell the pastor now, come open up, tell am say him don go call the brother ex-girlfriend, because this girl na the best friend of him brother ex-girlfriend. Na the man come tell am say, the pastor say, make dem go call that girl, make dem beg am. Say the girl, she dey swear say if he really do as him brother take narrate am, make this thing happen, make this thing happen. Na this woman come talk am say na property say me wan buy before. But when he come take see say him brother na him carry am come talk am say na him girlfriend na him go contact their Judy Austin and Yul. Na him come say make him investigate this girl, because anybody wey fit support such impunity, say him brother no go fit marry am, because this guy na their last born, na their last and only boy for the family. Just pray make I no mention him name. So the woman say na so they come go call that girl. They come beg the girl. Then him come tell the brother say, "You no fit marry this girl." They come tell that one wey be say na him lie. Say the girl, the other one, na him use otumokpo. But that's na she use am o. They come tell am say make he leave their brother alone. They be don already plan everything, appointment. That girl dey flow very well with Judy Austin. Now they come tell Judy Austin say they no dey buy any properties again, because na that girl, the girlfriend of this woman brother, na him dey fix everything. He don go contact Judy Austin. He say make dem follow Judy Austin buy, make dem follow their Yul buy. I'm not trying to spoil anybody's business here, but na wetin just happen to person now. Now I dey talk. They come cancel the whole appointment for that building. The sister come tell the brother say if he still want the woman, that his first girlfriend, make he go back. That in the guy first girlfriend now come say she no go go back. Say she don already get somebody wey she wan marry. Now the sister come tell the brother say, "You no fit marry this one, because this one wey be say you dey with you, wey be say you don come spoil the other one. Na she be the person wey dey go native doctor place." Now the sister come tell the brother, come open up say she na May Edochie fans. There is no way she go buy real estate from, go buy anything from Yul Edochie because of the way wey you don take behave for media space. Na so, as Judy Austin come dey call that other girl, she come still use her mouth take tell Judy Austin say no go buy again. Say even this thing wey him carry come give am, say don cause am at the end of her relationship. My country people, as I play this audio this morning, I listen to the woman. She say make I no play her voice. Na make am I for play the voice, make una hear by una sef. You go understand now say this life is good to be good. And una see am say na people wey dey support Judy Austin, dem be people like Judy Austin. E spoil that one mind, spoil that boy mind against a real girlfriend. Whereas na she be the Otumokpo woman, but na she come dey lie for the other person head. I go leave am for here. Like and share. I am Patience Blogs. I will catch una for my next one. Una bye bye you.